Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni November kha 25 ni, 2018. I Topa i Pasian Jesu in ah thupha hong pia in, i pawlpi thupha hong pia in, innkuan sungah, mimal khat ciat sungah a thupha hong sangsak in ah, tuni in ordination service hun thupi tak zang thei dingin ah Pasian i pawlpi i vek khempeuh in thupha hong pia ahih man ama tungah lungdam thu i pulak masa hi. Hun zat zia ding tawm khat kong pulak ding a, tua khit tak ciangin ah hun limci zangto ding hi hang. Reverend Cin Ton Thang, i UPCM 2008 mid-year meeting panin ah October kha 18, 2018 ni ah a khensatna uh mah bangin sanggampa Cin Ton Thang in Pasian nasem cingtak hi. Tua ahih manin Reverend ngah dingin ah kilawm hi ci a khensatna uh mah bangin ah tuni in ah i pawlpi ah Pasian le a mite mai-ah pulakna ahi zongin, sathau nilhna ahi zongin, siampi puan silhsakna ahi zongin ah Northern Chin State District UPCM Superintendent Reverend Go Deih Thang hong makai in hun thupi tak bawl dingin ah hun a kipanto ihi hi. A masa in ah Lai Siangtho simna mun khat kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah i hun zat zia ding a tom zaksakna nei in ah hun zangto ding hi hang. Peter masa lian 2 a neu 9. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Hun paizia ding zaksakna ka man khit tak ciangin ah media lamte in ah doxology la Hallelujah chorus hong honsak ding hi. Tua hun ciangin ah mipite i dintohna dingin ah kong gen ding a, siampite ahi zongin, siampi ngah thak, Khazih sungah i sanggampa ahi zongin ah hong pusuak ding uh a, hong lutsuak in ah mun hong la ding uh hi. Tua khit tak ciangin ah mipite tut theih hun ahih lam ken kong zasak ding a, siampi nasep hong sem dingin ah Northern Chin State District Superintendent Reverend Go Deih Thang in ah siampi na hong semsuak ding a, ama nasep a zawh khit tak ciangin ah thupha piakna benediction hong zawh khit tak ciangin ah siampite pulak hun ah khatvei mipite in ah Pasian le Pasian tungah i lungdam kohna, i sanggampa Cin Ton Thang, Reverend a ngahna i lungdampihna in ah dingto ding hang a, tua khit tak ciangin ah praise and worship te in ah amau hong zomsuak ding. Thuciam Lui hun lai tawh kibang nawn lo in ah, siampi zah, kumpi zah tawh piak khat in kipia khawm hi. Thuciam Lui hun lai in ah kumpi le siampi a sem khawm om lo a, ahi zongin ah eite ding a hoih i Pasian Jesu in i siampi sep ding tang sepsak in, kumpi a i hih theihna ding kumpi za hong koih in ah, tua tuni-in ah i sanggampa Khazih sungah unau Cin Ton Thang in ah siampi a ngahna hun limci i bawl theihna dingin ah siampite hong lut ding a, Pasian le tuni a hun bawl dan ziate i zahtakna in ah mipi khempeuh gamdai takin ah dingto ding hi hang. I vekin dingto ni. Doxology la Hallelujah Chorus media lamte in ah hong hong le tua khit tak ciang a siampite lut hun hisak ni. Mipite tu un, ken kong cih mateng dingto suak dingin ah kizawn hang. Lungdam hi, mipite i vekin ah tu ding hi hang. Tu-in ah siampi nasep hong sem dingin ah Reverend Go Deih Thang zahtakna lianpi tawh i sam hi. Sanggampa Cin Ton Thang, tuni-in America ZPC biakinnpi ah siampi za tawh kisai hih banga neih theihna dingin ah kong din theihna a hang hong gen masa nuam ing. Sanggampa Cin Ton Thang tawh kisai UPCM Kawlgam panin ah siampi za October 18, 2018 a a kipia ahi hi. ZUPCM in siampi za a kipiak tak ciangin ah General Conference mai-ah, mipi mai-ah kipia a, Asia tai makaipipa Liden Sam khut pan kipia in ah General Superintendent makaipipa i sai tawh, tua banga mipi mai-ah sathau thungetsakna tawh a kipia ahi hi. Ahi zongin ah amah hong tua munah hong pai thei lo ahih manin ah tunin hih munah ZUPCM General Board Member ka hihna tawh ZPC pawlpi sunga om siaten bangbang hileh nang hong nei in a cihna tawh hong nei ding ka hi hi. Tua a masa in hong gen nuam masa hi ing. A masa in ah Pasian kammal simna nei phot ni. Miss Timothy nihna a lian 1 a neu 7. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian eite lauhna lungsim hong pia ahi kei hi. Vangliatna om lungsim, a it thei lungsim le kikep theihna lungsim hong pia hi. A lian 2 a neu 1 pan 6. Tua ahih ciangin ka ta aw, nangmah in Jesu Khrist sungah om thupha hehpihna tawh na that in, that in om in. Teci tampi mai-ah keima kiang pan na zaksa nate dikna tawh dimin midangte a hilh thei mite na pia in. Nang in Khrist Jesu galkap a siam bangin keimah tawh gimna na thuak khawm in. Na a sep laitakin galkap in amah galkap a tumsak mi deihna bangin a hih theih nadingin hih leitung thute tawh kihel lo a, a nainawng nate paikhia lo hi. Tua mah bangin mi khat in tai a kidem ciangin ngeina bangin a kidem kei leh lukhuh a ngah kei ding hi. Nasep hahkat lo kho mi in a masa belin a gah a ngah ding hi. Ka thu na ciamteh in, bang hang hiam na cih uh leh Topa in na khempeuh pilna a hong pia ding hi. A masa in ah mipi in pawlpi i thulet guipi hong zui ding hi uh teh, i vekpi in ci khawm ding hi hang. Na vekpi un zui vua leh. Hih pawlpite thukilhna bulpi in Lai Siangtho in gupna bucing a cih mawh kisikkikna, mawhmaina nga, Topa Jesu Khrist min tawh kibaptaina le Kha Siangtho ngah hi cih kitelna ahi. Kha Siangtho in thu a piak bangin kamtuam tawh paunate ahi hi. Upna kipumkhatna a khenkham thei, ngaihsutna kibat lohnate nusia-in upna kipumkhat a om matengin lungsim kikhat a om tawntung nadingin kihilh ding ahi hi. Tuni-in sanggampa tawh kisai Pasian kammal na ciamteh ding thu thum i Lai Siangtho simna tungtawn gen nuam ing. Khatna, Jesu tawh gimna thuak khawm ding cih ahih manin, Jesu in ei hong it manin ah gimna a thuak mah bangin na khempeuh ah Jesu tawh gimna thuak khawm ding hi teh cih khatna. Nihna, galkap a tumsakpa deihna bangin cih kammal tawh kisai-in, nang pen tuni-a kipatin galkap hong tumsak pen Jesu Khrist ahih manin ah, Jesu Khrist deihna bangin ah nungta a, a deihna banga a na sem ding. Thumna, leitung thute ah kinainawngsak loin ah, tuate panin ah kihahsiangin om ding ahi hi. Lina, Pasian in ah a Kha Siangtho tawh tuni-a kipatin a kisam pilna khempeuh nang hong pia ding hi cih tua kiphawkin ah na kitel nading tua pilna Pasian nang hong pia ding hi. Simna nihna, nang Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh tuni-in thu hong kingetsak ding ahih manin ah, Kha Siangtho vangliatna nang ompih ding ahih manin, launa lungsim hong pia lo ding a, na khempeuh ah Jehovah Jireh ah kisik tawm tua Kha Siangtho in nang hong panpih den ding hi. Nambat nihna, vangliatna a om lungsim, tua zong na lungsim hong guan den ding hi. A nuai-ah thumna, a it thei lungsim. Jesu Khrist in ah nang hong it mah bangin ah, amah Jesu Khrist le a pumpi, a pawlpi le a bawlsa mihingte it theihna lungsim cih tuni-in i simkhiat Pasian kammal le kong vaikhak hih thu sagih teng Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Siampi Za pulakna. ZUPCM General Board-te thukimna tawh October ni 18, 2018 ni-in Sanggampa Cin Ton Thang, Reverend Cin Ton Thang ordination, Zokam in Siampi Za hong kipia hi. November ni 25, 2018, Nipi ni, nitaklam nai 2 le minute 18 hun in ah ordination Siampi Za hong kipiasa hih mun panin ah Topa Jesu Khrist min tawh ZUPCM General Board Member ka hihna tawh tuni-in hih mun panin ah tua Siampi Za kong pulak khia hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. I vekpi in khut beng ni. Tuni a kipatin ah pawlpi min laigelhna munah a mai-ah Pastor cihna munah Reverend Cin Ton Thang ci-in kigelh ding a, Minpi sapna munah Reverend Cin Ton Thang ci-a sap ding ahi hi. Min neu sapna Sia Thang ci-in kisam thei hi cih tua thupulakna zong hong nei suak hi ing. A ban ka pai ma-in pulakna zo vet ni in ah, tuni a kipat in ah Senior Pastor Reverend Michael Lian le Assistant Pastor te i thukimpihna nuai-ah nekkhop piaknate ahi zongin, thupha khutlam-a piaknate ahi zongin, nupa Jesu min tawh pumkhat suahsaknate nei thei ta hi cih zong tua pen Topa Jesu min tawh kong pulak hi. Jesu le a pumpi pawlpi i vaihawmna khempeuh ah ka mang ding hi ci-a kiciamna ordination ahi hi. Tua ahih manin hih pen sawltakte upna a um UPCM pana siampi za a kipia ahih manin a sepna khempeuh ah ama deih bang zang thei lo ding a, sawltakte upna a um doctrine le kimakaihna bylaw tawh kituakin a semsate i sepdan tua tawh kituak, doctrine le bylaw tawh kituak phuisamna zang ding hi teh cih zong tua zong hong gen hi ing. Tu-in ah ZPC pawlpi Senior Pastor Reverend Michael Lian in siampi za a ngahna tua tawh kisai in ah mipi theihna mai-ah tetti ahi ngawngawh tua Saiha Dial puan ngoksak ding hi. Titus a lian 1 a neu 5, 7, Pasian kammal i sim ciang a om mah bangin tuni a kipanin Pasian nasepna, Topa lenggah huanah paubanna, ngongtatnate, hazatna, thuman lohna, thutang lote khempeuh nusia-in Topa tungah Kha Siangtho le Pasian deihna banga tuute cing kemkhoi dingin Evan panin ah, Evangelist panin ah, ordained Pastor Reverend na suah na ngawngawh Naukhuami Jesu minin kong ngoksak hi. Topa'n thu hong pia ta hen. Siampite sathau kinilhsak a, sathau nilhna a ngah tak ciang siampi hihna tawh kisai vangliatna thupha khempeuh a dimin i biak Pasian in pia pah lian ahih manin ah tu-in Topa Jesu min tawh sathau nilhna hi ding hi. October ni 18, 2018 ni-a UPCM General Board te i thukimpihna tawh ordination hong kipia tawh kisai-in tuni-in America ZPC pawlpi biakinnpi ah sihna pana thokik A vanglian i Topa Jesu Khrist min tawh, i Topa Jesu le tungsiate in thuneihna hong piak mah bangin, Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh Siampi Za ordination sathau kong nilh hi. Topa Jesu tawh gimna thuak khawmin, ama vangliatna in nang hong tuam henla, tuni a kipatin na tungah Siampi Za hangah a kingah hong piak vangliatna khempeuh in nang hong tuam ta hen. Kha Siangtho tawh kidimin, lungpilna tawh kidimin, ordination zahtak bang nuntakna tawh Pasian nang hong kidimsak henla, nang mahmah zong mi tampite in ordination a zahtak bang na nuntakna hong zahtak ngiat dingin a nungta Jesu Khrist min tawh sathau hong nilhin thupha kong pia hi. Topa in thupha hong pia ta hen. A innkuanpihte hong kahto vale. A vei lam a sia. Sian a vei. Sian a vei lam a. Tuni a kipatin ah na pa uh, sianu ding na lawmpa pen a zahtak bang kici in ah Reverend Ordination Siampi Za a kipia ahi hi. Tunin siampi zi, siampi tanu tapate na hih manun ah na pa uh zahtak bang nuntakna pen na innkuan khempeuh tung vuah a om ahih manin ah na innkuan vua a pangkhawm ding na hi uh hi. Topa in na innkuan thupha hong pia ta hen. Thungetsakna a nei hi ding hi hang. Thungetna mipi zong hih lam na khut hong lam phei na, mipi in zong lungsim thungetna tawh nga menpih vawle. Biakpi in thungen ni le. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Topa, nangman tuni na tapa Reverend Cin Ton Thang, Topa, Siampi Za na pia hi. Na min tawh Topa Pasian, mite tungah khut nga a thupha pia ding le banzak a thupha pia ding ahi zongin, tunin Topa Jesu nangma phawkna sakramentu pia ding ahi zongin, nangma min tawh nupa pumkhat suaksak ding ahi zongin, hih nasep theihnate khempeuh Topa tunin a khut tungah na koih hi. Aw Topa, na kemsak zo hi. Topa aw, tunin na tapa Kha Siangtho tawh kidimsak in, lungpilna tawh kidimsak in. Aw Topa, mite zahtak bang vang hong gotsak ngiat ta in. Tunin Topa in nang hong ompih ta hen. Pasian vangliatna in nang hong tuam ta hen. A lamdang takin na nuntakna, na mai-ah Topa hong honsak henla, na nung hong dal tawntung ta hen. Na it na zi in nang hong panpih henla, na it na tanu na tapate in zong nang hong panpih ta hen. Joshua in kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi cih kammal no innkuan tungah tua thupha hong tung ta hen. Tunin Topa Pasian, nangman na tapa tungah a kamah Topa thupha na koih a, a khutah thupha na koih a, Topa Pasian tuni-in Topa Pasian a nuntakna Topa thupha na koih zo hi. Tua na koih thupha khempeuhte Topa zat ding banga Topa zat siamna, pilna le cimna, vangliatna zong nong gawtsak zawh man ka nuam uh hi. Aw Topa Pasian tuni-in, aw nangma na ka sem taktak ding hi ci-in na mainuai hong kiciam hi ta hi. Siampi za Reverend Ordination, Topa ka sih leh nang a ding ka si ding a, ka hin leh nang a ding ka hing ding a, nang a ding na na ka sem taktak ding hi ci-a a kiciamna tapa Topa nangmah in tuni-in thupha hong piaksak ta in. Galkap a tumsak pa in a tumsak pa deihna bangin a cih mah bangin, tuni-in Topa nangmah Khazih galkap a tumsak pa Jesu nangmah na hi hi. Na deihna bangah Topa nangmah na a sem dingin Topa tun hong ki-apna tapa thupha hong piaksak ta in. Aw zetna khemna tawh kipelsak inla gilopa kiang pan honkhia in. Aw tuni a kipanin a piak vang ordination tawh kisai-in amah mah zong a kem siam dingin a muk a kam a nuntakna a zi a ta dongin thupha hong piaksak ta in. Jesu Khrist i misiangtho la nong pai dongin a hubei dongin muanhuai le citak taka Topa tuni na piak vangliatna, aw na piak thupha siampi za, aw Topa Pasian nangmah in Topa, aw thupha hong piaksak a na tapa nong zatsak ding deih in Jesu Khrist na min siangtho suang thu kong ngen uh hi. Amen. Na innkuan na ding lai vo. Tu-in ordination certificate simna le piakna Reverend Dal Lam Mang in nei ding hi. Dengtak ciah piak hunah lungdampihna khutbenna pei ziahziah ding hi hang. Certificate of Membership. The United Pentecostal Church of Myanmar, registration number 1054, Yangon. To whom this present may come, greetings. Be it known that Reverend Cin Ton Thang of 288 Delvin Drive, Antioch, Tennessee, 37013, USA, having been called of the Lord, is an authorized holder of ordination of said church in Myanmar and shall perform all function pertaining to the ministry as long as he maintain a holy life and conduct, working in harmony with said church. General Superintendent, Pa Mang. Assistant Superintendent, General Secretary, District Superintendent. Certificate number 1347 AL. Date of issue, October 18, 2018. Ordination ngahna laipi UPCM panin ah hong khak ngiat uh hi a, tu-in ah Reverend Cin Ton Thang, Jesu Khrist min tawh a pia hi hang, aman hong sang hen. Khut beng ziahziah ni. Lungdampihna lakin i vekpi in ding phot ni. Hih hun tawh kisai zawhna thupha piakna kong nei ding a, tua khit tak ciang ken hiah amau innkuan len in ah, tua takte siate na ban a ban len ding a, tua ka man ma teng uh dingsuak ding a, ko Zoom ah lutsuak in ah, Reverend Cin Ton Thang tawh kisai in aman a tutna luahsuak ding hi. Vanglian kote biak Topa Pasian, tuni-in na tapa, na nasempa Reverend Cin Ton Thang ordination siampiza piakna hun bawlna a patna pan hi tan, siangtho le limci takin sathau nilhna hihna na khempeuh nong gawlzawhpih tungah lungdamna kong ko hi. Minthanna vangliatna in tangta in, gualzawhna ukzawhna in tangta in. Halleluiah! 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 I mawhna tanga si-a kivui-a vangliatna tawh a thokik, amah uma tui le kha tawh a suakkik mite vangliatna tawh la-a a mi siangthote la hong paikik ding i Topa Jesu Khrist kiang pana hong pai ki-itna, kilemna, a Kha Siangtho hangah kingah lungnop suahtakna le vangliatna thuphate in tuni-in Reverend Cin Ton Thang ordination piakna hunah hong kihel mi khempeuhte tung le leitung kiulia om upna i kibatpih mi khempeuhte tungah hih thuphate khempeuh i Topa Jesu Khrist minin hong om henla, a tawntungin hong kip tawntung ta hen. Doxology la hong hansak leuleu ko le. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nakpi takin ah lungdam hi. Lungdam koh ding bek mah leibat ka nei a, thudang tampi tak pai ma-in ah kei hih ciang ka tun theih nadinga hong panpih ciang khuatang dinpih ka innkuanpihnu, a mai-ah hong pai henla zong ding khawm limlim leng zong hoih maisa ing. En a lungdamna kam khat kam nih, mit khat mit nih, mit nih khawng ka hun a awn pak hi ning ei. Halleluiah. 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 Hun hoih hun nuam hun manpha hong pia a masa in i biak Topa min phat masa ing. Lungdam mahmah ing. Tuni kei zong Pasian nasem khat i innkuanpih a ka om theih pen a masa in Topa tung lungdam ko ing. Topa min phat masa ing ei. Lungdam mahmah ei. Tuni Topan a tate thupha hong pia in ah, Dimaih Cingpa Topan Pasian na a sepnate ah a banban in ah, a hunhun in ah Topan a guite, a gahte hong musakin a guite hong ngatsak, tua i biak Jesu in minthanna vangliatna pahtawina tang tawntung ta hen. Sangkah bang hi leng tan langpan tan 10 hong dong kha Topa min phatin om tawntung ta hen. Ka lungdam mahmah hi. In tuni in ah, mun tuam gam tuam pan hong paite hi ta leh, hih khuasung pan pawlpi tuamtuam pan hong pai hi ta leh, u le naute hi ta leh, tu le tate hi ta leh, beh le phungte hi ta leh, hong pai mimal khat ciat pawlpite a kipanin ah a thakin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lung uh dam mahmah hi. Lungdam cihtakin lungdam ung cih sim loh ding a ban om thei nawn lo ahih manin nak takpi in ka lung uh dam mahmah hi cih khatvei ken hong gen pha nuam lai ing ei. In tua tak ciangin ah nek le dawn lamah, hih ci bangin ah, a masa in ah hih ci bang hun hong gelsak ahi i siate, board-te mimal khat ciat tungah zong lungdam thu ko ing. A hunte laih lo a, a gelsa mah bang vua thukim taka hun hong gelsak hong piaksa uh tuni in ah hong pe, khel lo a hong piak man un zong lungdam mahmah ing. Tua tak ciangin ah Sunday School te hun tawh kituak ahih tak cianga Sunday School ten zong hun nuam tak hong khen man, hong ot manin zong nak takpi in nuam mahmah ing. Tua tak ciangin ah en hih bangin ah lungdam kohna i bawl nop hangin ah a sem a bawl ding i tanu tapa zong kisam in ah, pawlpi mite nasem silbawl zong kisam ahih manin ah pawlpi lam pan tanu sepsak khempeuhte Topan a thakin na gimna tawlna thuphate hong thuk kiksak ngiat ta hen aw. A sial a kine thei lo mete, a lu khawng a tua banga kine thei lo ahih tak cianga gim mahmah tawl mahmah nasemte, pawlpi lam pan tanute hi ta leh, inntek lam pan, ko innkuan sung lam pan ka tanu ka tapate, tu le tate ahi zongin ah a kuamah peuhmah Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ing ei, tua teng hong gen ning ei. A siam tawpa hong gen ka innkuanpihnu hi ei. Halleluiah. Le diakdiakin ah Topa hoihna ka mu a, Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning. Mangmuhna a lian 1 neu 6. Ama Pasian na a sem dingin siampi le kumpi za-ah a hong koih hi. Tua Jesu in minthanna le vangliatna nei tawntung ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah hih tan ka tun theih nadingin ah pawlpi mi khat zong peng lo-in ah nong thungetsakna uh a gah ahi hi cih nakpi takin ah kong pulak nuam a, ka tangthu tomno a ngah nai lote in zong a mai-ah om in cin na la unla, ka gen ding khempeuh a lang seh thum suah seh nih bang hi tangah a gen khin pah ka hi a. Ka nuntakna Topan ama na sem lo thei loin hong tonpih khat ka hi a. Ka neu tung pan zong siate nung zuizui mai, gospel khawng pai keukeu in ah, khawmpi khawng simsim mai in ah, tua bang ka pai a. 2005 kum taktak ciangin ah Pasian nasem evangelist in ah ka kipumpiak a. Ka kipiak tungin ah ka khasum pen India 300 hi in ah, tua bang dan ah Mizo gam lam pan rih special area te tawh dinkhop le sepkhop ciangin ah hia lam pan huhna hong pia in ah, tua bang ah even in ah a gamtai khat ka hi a. Ciangin ah hun hong paito hong paito in ah July kha ni 6, 2022 kum in ah local license ka na ngah hi. Tua ciangin ah September kha ni 9, 2016 in ah general license ka na ngah kik hi. Ciangin ah hong paito leuleu in ah Topa thukimpihna le phalna hong omto in ah, tukum October UPCM General Board sang pen panin ah bang bang zong ah tuipi gal khat a om Sia Thang pen sem taktak khat ahih manin ah i pia ding hi ci-in ah October kha 18 ni in ah 2018 kum, tu kum in ah hong pia uh hi in ah, certificate-te le license card-te zong speed post tawh hong khak uh in ah vanleng ni thum ni li sungin ah hong tung in ah, hong khak man zong Kawlgam in ah 60,450 tung in ah, tua bang dan in ah a mian thei pen, a zipaw thei pen tawh hong khak liang uh hi in ah, hih ciang ka tun theih nading in ah tangthu tomno zong ka at khin a, masa in ah pawlpi ahi lutang pia ka ngak uh local board kinei in ah, local board ten Sia Thang pen siampi tensak ni ci-in ah nakpi tak hong kikupsak in ah, tungsiah tu laitak ZPC in ka zop uh hi, Kawlgam Zangkong UPCM ah tenna lai hong khiatsak in ah, tua dungzui in ah amaute hoih tak kikum in ah, tua ciangin ah lai sung zong ka gen a, Reverend Thawng Sian Pau teekbul in ah nong na dinsak in ah, a kisapna bangbang ah tai, a kul in a tai in ah, a suk a to ah, a zuaham thuak in ah teekbul in hong dinsak in ah, tu petpet in ah ka cin loh kawmkal ah, ka tak loh kawmkal ah sang pen Pasian na a sem thei dingin hong lamsang tawisanna hong pia, a mi siangthote hanga a gahsuah vanglianpa tung pan ka ngah manin ah Topa tung le a mi siangthote tawh lungdam thu ka ko hi. Halleluiah. Khatvei khutbetna tawh phatna hong piaksak khawm un. En cih bang dan in ah, tua teng a tomkim lakin ah kong gen ding. Tua ciangin ah ko innkuan ko kheh guakin ding zo peuhmah lo in ah tutung bang bang zong ci-in ah deihtak kikum kikum in ah board pan ka gel un zong board ten ah ordination service pen bawlsak ding hi a cih laitakin zong sanpi uh ciang peuhmah ci-in ah ka lungsim ah khapette ta in ah ka ngaihsun a, inn ka tun tak ciangin ah innkuan kikum in ah bang bang zong in ah Nau Tuang, Nau San, no na sangkah kawm in ah part time in ah kal khatin ni khat ni nih kuan note na unau in bawng khat go ding. Tua pen na neih loh uh phamawh ci, a na tuk pian e. En amau zong nial ngam mahmah lo, lungdam mahmah ih ciang a Nau Tuang bang a kuan theih sunsunte nai 10 le nai 2 bang hong sem in ah tua ding vei lo mahmah ih ciang a, amau unau in ah bawng khat hong vaihawm in ah, tua ciangin ah siampi puan kisam ahih manin ah a U Mung, Sia Lang Ngaih Mung aihpite in ah ka tanu upa pente hi in ah, hong ding leu hoih in zeng ding pak hoih in a omna uh ah telkim lo dih te maw. Mau tanu gil lai hong laksak in lungdam mahmah hi. Sangkah kah ka sak leh lawmzon dan a na tentan hi mawk in ah. Cih dan hi in ah amau siampi puan a bei zahzah hong sik uh hi, nakpi tak lungdam. Tua ciangin ah Reverend Cin Za Suan, Sia Suan te innkuan in ah aksa, Sia Suante maw? Ya, a nu Siang thethet mu mah ya. Amaute in ah aksa tawh kisai a bei khempeuh hong sik uh hi. Sum tampi tak hong bei lo uh hi. Nakpi tak amau tawh lungdam. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thumna ah Pa Tuan Khat Tuangte innkuan in antang bei vekpi hong sik uh hi. Topa'n thupha tawh hong dipsak ta hen. Halleluiah. Tua ciangin ah lina ah ka nu phalpa hi, kei a dingin ah ka nu phalpa Pa Kap Za Cin te innkuan in ah aktui bei vekpi hong sik uh hi. Topa'n thupha tampi tak hong thuhsak ta hen. Ngana ah Pa Thang Lian Khup ten tuni a tui nuam tak a i dawn theih ding, an nek khit teh tui nuam tak a i dawn theih ding tui a bei khempeuh hong sik uh hi. Pa Thang Lian Khup te, Sasang nute Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Giatna ah, sagihna ah Pa Thang Go Khup ten Ahi mah in ah kine thei lo mah in ah takha tawh kuang hai sikkeu ong sik uh hi. Nakpi takin ah lungdam hi. Topan thupha ong piaksak ta hen. Tua ciang Pa Kam Ngaih ten a lum a niam sakuang le an kuanga i zat a lum a niam tua sakuang zawlte, a bei zahzah ci-in ah Pa Kam Ngaihte nupa, Pa Kam Ngaihte innkuan ci ni. Amah ong sik ahih man lungdam mahmah hi. A samuk kang ta in ah i nu gual i pa gual hi in ah i pu gual zong ci phial zen ni. Ahi zongin ah ong lungdampih lua mahmah ahih manin ah sakuang ong sik uh hi. Ka lungdam mahmah hi. Ciangin ah Pa Muan Lian ten message khak leuleu in ah sathau, sathau bei khempeuh ong sik nung ci leuleu in ah amau innkuan in ah sathau ong sik uh hi. Topan thupha ong dipsak ta hen. Halleluiah. Tua ciangin ah kei pen kivak hau het lo in ah, a nek lam khawng bek kizen pian in ah gan gawh kul ei teh ci in ah en Sia Suan mah na na zo thacial in, en aman zong kithawi ni ong ci in, ong makaih in ah Sia Suan in ah ni nga ni gan ka va go khol uh a, en nuam takin ah gan gawhna dongah gim le tawl a zuham thuak in ah ong makaih Sia Suan le a innkuanpihte tawh nakpi takin ah lungdam ka ko hi. Tua ciangin ah tuni hih bang pawi lawhcinna i muh theih nadingin ah a sem a bawl kul ahih manin ah biakinn tanu ahi a diakdiakin ah Tawzang dinga pawlpite in ong sehsak Pa Kai Pau le a lawmte khempeuh ong seppih a mi siangthote tungah lungdam thu ka ko hi. Topan thupha ong piaksak ta hen. En ong tung ziahziah in ah kei bang zingsang biakinn va hong ong tung ziahziah ciah ka lungnuam lua in ah ken ong ciahsan ning ei ci ciahsan in ah, cih dan khawng in ah ka lungnuam in ah tuni in ah khangnote ahi zongin ah biakinn tanute ahi zongin ah, hih bang dan in ah nong dinpih uh ciangin ah pawi a suak thei hi. Ciangin ah ong pai khempeuh thatang bek hi lo in ah nupite pau le khelsel, khuthum mah ong nei in ah van ahi zongin ah sumtang ahi zongin ah nong tawi ciat uh a, tuni in ah nong lungdampihna nong pahtawinate uh a kigen zo lo lungdamna sungtawngah a mang thei lo a tul thei lo in ah ka na ciamteh uh hi cih ong gen nuam ing. Ciangin ah tuni hih ordination service tawh kisai limlim in ah ZPC pawlpi huam sung ahi lo nong na telsiam un la, a pualam pan ci ni, beh le phung pan ahi zongin, Boiringgin pan ahi zongin a sapthu in tulsa khawng ka sam a, Sia Thang Van Liante, kei a din ka sungte ahih man amau zong sam in ah hong pai thei, hong pai thei lo tel lo in khual pan ahi zongin ah a pualam lam, a pualam limlim pan a hih pawi hong zo hong uap thangpi-a a mi siangthote na omna ciat vuah khatvei hong dinsak sin vua, khutbetna tawh pahtawina hong pia nuam ung. Amen, amen. Hong ding tek vo. Halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah hi, na tu kik vo le. In, tu tung pen hih bata zi lai-ah hih sang a tungnung zaw, hih sang a sang zaw lamet ding om nawn peuhmah lo ci-in ah, innkuan in ah vokkuang tung liang phial in ah, ka hanciam uh hi in ah, a yang Topan a mite lungsim hong lawnsak in ah, hih bang dan in ah hong dinpih diamdiam ciang a pen ka lungtai lua mahmah, ka lungnuam lua e, ka lungdam ngaungau mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah tha le zung ahi zong, sum le pai zong kote in ah hong thuk zo het lo ding, nopna ah, dahna ah, mi laitual ah kote a va tu khut lum zo ngei lote ka hi vua. Bang bai zong ah tuate ciamteh lo in ah nong dinpih diamdiamna uh hangin ah lungdamna lianpi kong ko hi. Ciangin ah a diakdiakin tuni Kawlgam bup aitangin North Chin State District Tedim UPCM Superintendent tu laitakah hong sepsak Reverend Goh Dei Thang khatvei hong ding kik hen o. Halleluiah, halleluiah. Kawlgam bup aitangin ah tuni siampi phuisamte, tuiphihte hong bawlsak theih manin ah a tuam vilvel in ah ama tungah zong ka angtanna le ka lungdamna thu ka pulak hi. Lungdam mahmah. Tua ciang tuni zahtak bang thei penpen le etlawm pen le namtui pen a ordination service hong makaihsak Doctor Reverend Suan Za Khup. Halleluiah. Nakpi takin amah tawh lungdam ka ko hi. A khut hong lapsak hen o. Amen, amen. En, amah idea hau in ah, idea hoih nono hong gelsak in ah, tuni nakpi takin ah, etlawm takin ah, thupi suah takin ah hong makaih mah in ah lungdam mahmah hi. En tua ciang ah Pa Mang Haute mate, ken lah a tua mah hong sam man lo a, hang tunglam pan sapna hong tung in ah, hih pawi no hong zo thei cih pen nuam lo mahmah veng aw. Halleluiah. Nuam mahmah mawk kai ve. En, ka lungsim tawngah kong ngaih mahmah, kong phawk mahmahte sung uah a kihel na hi vua. Tua hi manin ah hih kei siampi zangah, sang pen khutlet nasem ka sep theih ni dinga, pawi hih banga nong zo theih uh pen angtang mahmah ing cih tua zong lungdamna lianpi hong ko ing. En tua bangteng a tomkim lakin hong pulak hi ning in, pel lo, an nek hunhun tanuten hong gel in cin ah, an ne lo peuhmah in ah, an kuang um lo peuhmah in ah, hong pai lungdamna, tha hong pia, inn mah lo mah nusia, lungdamna pawi hong zo hong pai mi siangthote in pel lo in ah an hong nekpih hamtang un cih hih lai panin ah inntek a min tawh Jesu min in ah hong kho in ah Jesu min in ah hong pulak ing ei. Halleluiah. Den ciangin ah la khawng zong hiah a Nu Niang nute, Siamah Lian nute phuaih zong ka na nget hi in ah, hoih mahmah khat la hong saksak ding uh hi. Nakpi tak ka lungdam ei. Topa minthanna thupinate tang ta hen. Ka lungdam ei le. Halleluiah. Hale, tuni in ah pawlpi min tawh lungdam kohna dingin ah hong ding ka hi a. Nipi ni ahih manin ah, lungdam kohna ding chiat li kimukhia te lungdamna khat hong pulak dih ning in ah. Khatna ah, tuni Reverend Cin Ton Thang in ah ordination hong ngahna hangin ah Pasian na citak takin sem in ah, kum bangzah hiam aw khat hun bit nasem a ngah khit tak ciangin ah, hih bangte amaute hong pulakna dungzui mah in ah zong, Pasian thupha hong piaksak in ah, lampi hong honsakna ahi UPCM te kiangah ZPC pawlpi in ah, i deihna, i lunggulhnate mah bangin ah, hih bangin ah ordination i cih, teikha dawi ah a kici Kawlten, tua tawh kisai in ah, a diakdiak in ah, Kawlgam bup UPC aitang in ah, Kawlgam bup UPC General Board te tungah zong i lungdam in ah, tuate i aitang in ah, hih bangin ah, hun lianpi siampi za hong ngaksak Reverend Go Deih Thang, Northern Chin State District Superintendent in ah, Kawlgam bup aitang in hong zatsak manin ah zong, tuni in ah ZPC pawlpi in ah lungdamna lianpi kong ko uh hi cih, General Board te tungah a thak in ah nambat khatna lungdam kohna hong nei nuam ung. Tua tak ciangin ah, hih bangbang in ah citak takin ah Pasian na sem in ah lungkia het lo in ah haksa mah ta se leh tuucing dinmun, tuni in ah Pasian adingin ah ordination i cih pen siampi za i cih mah bangin ah siampi za sem dingin ah, hong kipiakhia in ah a khantawn adingin ah kiciamna ahi. Hih bangin ah tuute cin theihna, tuute kep theihna, a niam penpen dinmun ah kiniamkhiat takin ah Pasian adingin ah hong piakhia, hong kipiakhia Reverend Cin Ton Thang tungah zong, pawlpi tungah, pawlpi in lungdamna lianpi kinei hi cih tua zong kong pulak nuam a. Tua tak ciangin ah pawlpi mahmah in ah i lungdampih theihna ci-in ah, thukhunna ah ci ni ei. Hua a mai-ah thusa koihsak in ah, i lungdampih theih zahzah in ah, i tawi theih ahi zongin ah, i piak theih ahi zongin ah, na neng no khat ahi zongin ah, hih pen ah lungdampihna khai ni ci-in ah pawlpi gelna om mah bangin ah, thusa kikoihsak in ah, hun nuamtak khat a ngah thei hi hang cih zong i gen nuam hi. Tua tak ciangin ah lungdamna lailai ah, tua bek service bek hi lo in ah, amau innkuante i gelna hangin ah, dentak ciang in ah mipi, a kuamah peuh nitak an nek khopna, an kuang luina zong hong nei ahih manin ah, hihte hangin zong a diakdiakin ah pawlpi in ah piakkhiatnate hangin ah nakpi takin ah zahtak bangin ah, i lungdam mahmah hi cih tua zong hong gen pha nuam ing. Tua ahih manin ah, pawlpi sungah Pasian nasem ding tu laitakin ah ZPC sungah full time hunbit nasem sagih kinei a, tuate sungah a gukna, Reverend a ngah, ordination ngah, guk nei ta in ah, Pasian in ah full time nasem sagih hong pia hi cih tuni in ah, a thakin ah khat hong kibehlap ta ahih manin ah nakpi takin ah pawlpi kilungdam mahmah hi, ki-angtang mahmah hi, cih zong tuni in ah a pulak nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah tuni in ah, Pasian nasem dinga kipia, amau bek hi lo in ah pawlpi mahmah zong kilungdam ahihna thu tuni in ah a pulak hing. Pawlpi min tawh hong pulak to hing cih tua hong zasak ing ei. Tua tak ciangin ah, a tuam deuh khat ia i bulletin sungah i ngaihsutsut tak ciangin ah i bulletin pen i zuih suksuk ahih tak ciangin ah, a tawpna a pen bel tuni a ordination ngah Reverend Cin Ton Thang pen amah hun khak ordination ngahna latsat takin ah hong zang ding ahih manin ah i an nek dan ding pen koi dan ah an nek thungetna om ding hiam cih i ngaihsut tak ciangin ah, tun an nek thungetna nei ding hi hang ei. Photphot a maw? A yang an nek thungetna nei khit ciang an nek kine thei pah hi cih lamsang hi lo maw? In ah den tak ciang i an nek thunget hun ding ah i hunte hong paisuk deudeu leh an nek thungetna ding hun ah, tun la le hang ai kikhop man ciang hi, a tawp man lian ciangin ah an kine thei ta ding hi cihna hong kilang ahih manin ah, tuni Sia Michael in ah an nek thungetna hong neihsak ding hi cih amah Jesu min tawh a sam in nei, lungdam ei. An nek theihna khuan hong pia ningin na ne nai lo dih dan in cin ah lungdam ei. Pasian kiangah na thukim unla, an nek a kici pen i taksa dam nading, kha dam nading ahih manin maw, lungdam kohna in na thukim vo, thungetna hong nei ning ei. Itna le hehpihna tawh kidim a vantung leitung a bawl Nazareth khuami Jesu ka Pasian, minthanna guahzawhna pahtawina tang ta in. Na tate na it mahmah, na it sisan tawh na leisa tate a mangthang dih deih loin, a kem a khoih a vak dihin, tuucing kisamin, tuute hoihtakah a kep theih nadingin Topa nangma kiang pana thupha kisam a, tua thuphate na vangliatna tawh kep theih nadingin Topa nangma kiang a apna sathau na siampi na sep theih nading a khuan hong pia bek tham lo tuni in ah na ta Cin Ton Thang in ah tuni in ah Reverend ci a ordination a ngahna lungdam kohna thupi tak nong ngahsak manin lungdam hehpihna kong phat uh hi. Hih hangah Topa sum le pai le Topa nek le dawnte bei-in tampi takte kang zatna uh tuni in ah a zang thei ding ka hih man ka lungdam a, hih an nek lungdam kohna nekte nate siangtho namtui taka biakpiakna nong san dingin na hehpihna kong ngen uh hi. A ne a dawnte taksa le kha lamah cidam thahatna bek tham loin a piakte le Topa lungdam a kote khempeuhte tungah nangma hoihna a thaka nong kilasak nang deih kawmin an le tuite Nazareth khuami Jesu Khrist na min tawh ka zang khawm dih uh hi. Tu-in ah ordination ngahna lungdampihna la hong sa dingin ah Nu Niang Nute phoih i sam ding a, amau teng hong din khit ciangin ah i siapipa mah in ah thugenna tuni hanthotna hong zomsuak ding hi. Amau teng khutbetna tawh samkhawm ni. Lungdampih mahmah ing ei Sia Thangte. maw, Zion khuaten min tawh hi ung ei. Lam etna. I vekpi in ah dingto in ah Topa min phatna a sak masak le chorus hong sak khit ciang a siapa Sia Ton Thang, Reverend Cin Ton Thang in ah thupha piakna benediction hong nei ding a, tua khit ciang ah i mangngilh loh ding ah thu thum om in ah, tuni ordination hong ngah thakpa siapa len hamtak ding hi hang ei. Thu nihna ah zin le lengte nei i hih manin ah i zin le lengte noset hamtak ding. Tua ciang ah inn nuai tuak pan ding hi hang cih khat mah tawh ken hong zasak ning ei. Topa Pasian, nangma khut ah na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsun ciangin ah, a site thu in ka minte ka za hi. Leitung khempeuh ah na bang hi lam hi. Topa ka nuam uh hi. Kum khat le kum khat kibenglet a ka ngak uh Sunday School Day hun manpha le ni manphate nuamtak gualsuan hong piak lungdam kong ko hi. Tuni Topa nangmah nasepna sungah Topa, na nasempa keimah Topa na tubuk sungah na tuute vil ding le cing dingin Topa, sangpen Topa siampi nasep zah nong piak pawlpi tawh Topa, hong lungdampih u le naute tawh Topa, pawite Topa gualzawhna nong piak kik man lungdam khatvei kong puak kik uh hi. I Pa Pasian kiang pan hong pai ki-itna, lungdamna, khansauna, nopsaknate in leikiu li-a upna kibatpihte le hih lai munah i sanggamte tungah khangtawnin i biakna Jesu minin hong kip den ta hen. Amen.